Adik sudah batuk berapa hari? Batuk sampai loh. Kalau malam hidungnya mampet apa enggak? Bisa tidur apa enggak? Ini nanti tak ajarin ya. Ini bertujuan untuk agar hidungnya tidak mampet dan bisa bernafas. Nanti caranya, ini kan air panas. Nanti tak kasih tetesan minyak kayu putih. Nanti hirup dengan teknik relaksasi napas dalam. Bisa relaksasi napas dalam. Mana? Itu sampai hidungnya tidak mampet ya. Nanti ini dikasih hidung sama mulut. Nih. Gitu ya. Adik suka bau minyak kayu putih? Dikasih enggak. Sama hidungnya, sama hidungnya. Nah. Tarik napas dalam. Dikeluarinnya di luar. Sampai hidungnya tidak mampet. Sudah paham? Nanti kalau hidungnya masih mampet kalau pas malam hari, suruh ibunya nyediain air panas sama